Ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы базарад ӕмӕ промышленносты министрадтӕ сразы сты авгӕй бутылкӕтӕ исыны фӕтк ногӕй ныффидар кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны «Известия». Бутылкӕтӕ ӕмӕ банкӕтӕ та ногӕй исын райдайдзысты дуканиты. Цавӕр аргъӕй, уый нырма бӕрӕг нӕу. Уӕрӕсейы экологон операторы компанийы разамонӕг Алексей Макрушины хъуыдымӕ гӕсгӕ, ныхас цӕудзӕн ӕртӕ сомӕй 15 сомы онг аргъыл. Бутылкӕтӕ исыны фӕтк хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн экономикӕ ӕмӕ экологийы уавӕрыл. Брон кӕныны бӕсты иуӕй-иу дуканитӕ ныр дӕр хойраджы аргъы ныхмӕ 10% ӕппарынц ӕлхӕд продуктты аргъӕй. Дуканиты сӕрмагонд аппараттӕ куы аппараттӕ куы сӕвӕрой, уӕд штрих-код кӕнӕ нысаны фӕрцы ӕлхӕд бутылкӕ алюминӕй конд банкӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн фӕлхасгӕнӕджы дзыпп. Фӕсарӕйнаг бӕстӕты ахӕм фӕтк рагӕй ныффидар, Уӕрӕсе дӕр хъуамӕ уыцы фӕндагыл ныллӕууа, фӕнысан кодта хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев.